Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna ruas ni Tuhata. Nungasahat hita tu Minggu parjolo dung Epipanias. Topik ni Minggu sadarion madok Yesus anak ni debata. Ia na di tanggal 6 Januari ima ari Epipanias. Parningotan di haroro ni paroha sian purba. Laho manobba Yesus nai baru tubui. Gugok hagogoon hasangapon dot hamuliau do Yesusi napatutoru dirina. Anggiat ma lampatar tuhita waso dohot hadirion ni Yesusi atong tasobba ma ibana marede mahita sian buku ede nomor 2 neng pujiokuho Jahoba. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Songono doninna Tuhan Jahoba, hehe maho, marsinodang maho, ay na Roma na manodangi ho, jalaha muliao ni Jahoba besar di atasmu. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amana marasi roha. Hudok kami mauliate tuhosian nasa rohanami. Ala di jauho kami sian haholomon tuhati uron. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai dirajai to dimma nabadia imahami asalam gaddaha porseon nami. Jala asalam badia parange nami. Unang marlidang binahen ni portibion. Asa sahat kami rabdot akan na porsea di goarmu. Tuhan ngoluan na sora suda. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maride mahita sian buku ede nomor 20. O Yesus Tuhan nami.
Patik ni debata dihita di minggu sadarion, ima patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapom mudo natorasmu asa martua ho, jala leleng mangulu di tano na nilehon ni Jahoba di Batam diho. Patik paunopon unako mamuno. Patik papituhon, unak ko mangalakup. Patik pawaluhon unako manako. Patik pasiyahon, unak ko olo makatidakon hata na sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dan jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dan jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Mari de mahita sian buku ede nomor 374, Yesus majouho. Tatopo timado satana godangi tuado pani debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo nasohatu dosan, para siroha midahami nadangolon, narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahaton dohami tubuh, jaladangadong haporseon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalanmu, macegodang do pangalasyon nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan, alani denggan ni basam dohot asi ni roham. Say unang paingot-ingot akka dosa ni haposoon nami, dohot pangalasyon nami. Sa ingot mahami hobar tu asi ni roham, dohot denggan ni basam ala ni goarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham, di dosa nami nagudangi. Amin.
Baga-baga ni debata taringo tuha sesaan ni dosata. Songono do hata ni Tuhan Jahoba. Songono do pakaholongi ni debata di portibion. Pola do anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan na seleling ni leling na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gicang. Amin. Maride mahita sian buku ede 766 padan nauli. Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion, imana tarsurat di Jesaya biddu 40 ayat sadaro di ayat pitu. Alai anggon waeng songono do hatani Jahoba si toppa ho ale Jakob jala si jadi ho ale Israel unakko mabiar ai audo si luluhokko nunga pola hujou goarmu au napunaho. Ai molo di buluso ai donganmu doau. Manang ditari pariho akabatang ai dang umbangan naho. Tung surape berdalan ho di bagasan api dang mosokonon naho. Jaladang gorho baheno ni dila ni api. Ai audo Jahoba de batam nabadia ni Israel si paluaho. Nunga pola hulehon Misir bahen pardengganammu, kus do seba sikapmu. Di bahena arga doho huida, marmulia jala au maka holongiho. Jadi huleon col masikapmu, jala akabangso sikan itondim. Unak koma biar, ai dongammu doau, parokuma pinoparmu sian habicaran, jala papungokku ho sian hasudutan. Dohono kumatu utara, Paula, doho tudang sina, unang tiopi. Tugihun maakan aku sian nadao, dohot akaburuku sian ujung itanoon. Ganup jolma naong marpangguarhon guarhu, jalan naong hutoppa bahen hasangapokku, naong hujadihon ro di naong hubaen, ima sahatna. Martua do akana tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Mari de mahita sian buku ede 120 sada, Yesus Raja ni Huria. Yesus
tidak komaha porseotai songon nahina tidak koni diaka dongata saha porseon disadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siato di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumau na bernit di panguman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari partuluhon na manaik tu surgo lahud dulu tu siamun debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon mangumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai namadok mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Martangi yang mahita. Maulia teruhu sobaho kami tuho ali Jahoba debata nami. Naung manarihon ngulu pardagingon terlumupi partodion nami. Tuntakas to pabahenamu ali Jahoba naung mangalehon di hami taon na ibaruon na naing buluson nami. Alada kuboto kami na naing masa tutumar pangusadian hola tuhodo kami. Say urupi mahami totong lahu mangulahon naka ulaw nami si ganupari. Asa dapotan roha na bisuk kami. Jala tarbahay kami totong di bagason pangatusion na sitong. Lahu patupahon lomo ni roham. Mauliate mahusobaho kami tuho ali Tuhan. Marhite ibadah online lahu patupahami dia palatikyon. Dalan ni huriam lahu pasahaton pakubasion lahu mamaritahon baritam naulii to karuas ni huriam na tongodope patupa parmingguo di tongan ibagas manang di dia petahe ale Tuhan anggia makoron hasa ngapo di guarmu taruli sudi ruas ni huriam di baritam naulii marhite pakubasion na pinatupa ni huriamon hakabipi. Akup ni paso-paso ng sudiruas ni huriam na marsahit na marukil ragam niya kanya dupan ni nasida di tonga-tonga ni parnguluan si ganupari utangnya ko kami manasida tuho urupi jala pargugoy nasida asatara pulak ka na marsaki dapot agugo akan nagale jala dapot nakalas ni roha jala ingo nasida lahu pasahato diri na tuho laho mamuji pasangapoko molotung pedi godang akan ni adupan na alay totong malehon ni nasida pos ni roha di padongan yomu asa tung taruli nasida Tuhan dia akan nariko di tonga-tonga ni parngoluan si ganupari utangnya ko kami totong tuho ali Jahoba debata nami huriam hagabepe di bagasan sa taonon nunga ditotopon huriam di bagasa tahun 2022 tahun kesehatian. Say urupi matotong huriam marhiti akka naposon laho patupahon akka narumikot lomo ni roham asa saluhu na kapakubasyon na pinatupa ni huriam hatopan nang ditonga-tonga ni Huria distrik totong mardala doho denggan jara taruli sudia karuas ni huriami gabe tau hasangapon di kuarmo ali Jahoba debata nami urupi mahami ali Tuhan laho pasaut tolomo ni roham di taon na pinalumehomo di hami say totong marguru tulomo ni rohami hami mangasaho pangatusyon na siya ko'y mahami asa tung mululuwadupi hami akagok hamaolo di tonga-tonga ni ulaon nami boy totong hami di baga sa pos ni roha
Taringo tu akka pangurupiyommu, na totong pasahatommu di bagasak kami. Ale Jehovah de bata nami, utangnya ko kami sudenang akan aposom, padita, guru huria, Bible Fro, diakones, evangelis, nang do aka situ ape. Pargugoy laho patupahol lomo ni rohami ale Tuhan. Marhiti aka pakubasyon, naon ni totopo ni galup aka huria. Asa ima dalan ni huriam, laho mangararuti aka tonam, naong pinasahatmu, dihami ganup marsada-sada. Atong saluhu na kapabahinan nami, akasipatu paon nami, totong maho nabuhi pangasahok kami. Jala urupi hami ale Tuhan, asa tarpasaw tami lomoni rohami, marhiti akka ulawn nang doh akka pakubasyon nami petahe. Atong marhiti parmingguan nami dia palatikyon na hupatu pahami, jalo masaluhu na kapamuzion nami. Tangi yang do eka akaid di pamuzion nami dalan nami may pasangapog warmu na badiai. Jala taruli malas ni roha, taruli ng haporsyaon, dia karuas ni huriam na ubigi, nang akan napatupa parmingguan dito nga dibagas pe. Jalo mapamuzion nami onale Tuhan, mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 137 nungaro tuhitaon laos disomata pasahat pilihan sadaa dohot sadabi. Dami ni debatana sumurung sia saluhut naroha. Ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran mu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Oras ma dihita huriani Tuhata na hinaholongan. Selamat tau baru ma dihita saluhutna. Oliate atani Tuhata naga bijamita dihita di minggu parjulu dung Epipanias Sadarion tersurat di Lukas 3 ayat 15 rodi ayat 10 pitu dohot ayat 20 sada rodi ayat 22 hujahama dihita songonoma didok disi managam-nagam do bangsoi diri pubedi bagasar rohana taringot tu si Johannes atik beha Kristusi ibana. Gabe dia lusi si Johannes manasida saluhutna. Au do tutu madidihon hamu dohot aek.
alai na Roma nagumugu sianau. Nahurak tamado au makkar hari tali ni sipatuna. Didihonon ni ido tuhamu tod di parbadia dohot api. Di tangan na do purpuran, payason nama pardegianna, papungon na do emena tu sopona, alai tutungon na do hurak kami tu api na soramitop. Alai uju tardidi na toropi saluhutna, gabe dohot ma Jesus tardidi. Jaladi namartangiang ibana mukap malangit. Jala mijur ma tod di parbadia tu atasna marupa songod darapati. Jala masa ma suara siak gijang songonon. Hodo anakku haholongani, lomodo rohakku diho. Ima sahat ni turpuki. Huria nahi naholongan ni tuhata di minggu sadarion nunga sahat tita tu minggu parjulu dung Epipanias. Manang somal tabigi didok minggu hapapatar. Patar lapatanna tarida nampak manang muncul didok di hata Indonesia. Ahado napatar yang nampak atau yang muncul ima Yesus anak ni debata. Yesus ima Mesias na pinarbaga-baga ni debata. Ditiki hamuna kadongan nunga marjamita si Johannes di halongonan. Jala sai di suara honibana do para di hamuma dalan di Tuhane. Laos ditiki do nunga lammasihol rohani na torop taringot tu haroro ni Mesias. Jala lammar situtu manasida manangihon jamitani si Johannes. Di paihut-ihut nasida akka padohan ni si Johannes si namat cai sitong. Jala hona tu bagasar rohana sida. Jala na dihilala nasida tutu si tutu. Bui paturehon portibion. Alanido tubu tu bagasar rohani na torop sukus-sukun ai oddo Mesias nanaing roi ai ibana do Kristusi. Amuna kadongan na pasti ditulak si Johannes do pikiran ni natoropi nama bain hiraibana Mesiasi. Ditadda si Johannes do dirina, jaladada diahut ibana sangap tu dirina. Tuk takas do di patorang si Johannes pabua holat jolma na jauh-jauh do ibana. Nama maritahon taringot tu harajaon ni debata nunga jonok. Jala lao songgop nama. Dada ibana Kristusi. Alai na lauro nama. Laos disima muna kadongan di papatar si Johannes Kristus do Mesias nanaing roy. Para di hamuma dalan. Diuduti si Johannes dope papatarho Kristus tu natoropi marhite napabotohon au do tutu maddidihon hamu dohot aek. Alai na Roma na gumugu sianau ninna ibana. Didihonon ni ido tu hamu tod di parbadia dohot api. Toktong ditadda si Johannes do dirina, holan si totas nabur do ibana. Dadabu ibana marsuru tod di parbadia. Holan suara na jauh-jauh do ibana. Manugiho jolma asa paubahor roha. Jala asa porsea ka jolma. Na adong hasesan ni dosa. Songon parbue ni hamubaon ni rohai. Alani ido sai diarahos si Johannes do pikiran ni natorop tu Tuhan Yesus. Pabua Tuhan Yesus do Mesias nasasitong. Hurian itu hata tung sada si tiruod do sikap
doho parange ni si Johannes nasaihot dihadirionnya songon na sinuru ni Tuhani. Hobartu parsuruon ido diulahon ibana. Jaladangolo ibana mangahut sangap tu dirina. Takas do ibana na disuruh songo si paradedalan di Kristus Mesias ni debata. Alani ido sai dipatujulu ibana do namar suru ibana. Ima Tuhan Yesus. Jala saya kana hobartu haroro ni Mesias ido dijamitahon ibana. Ala na disuruh do ibana. Naeng masih songoni sikap dohot pabahenata songon huria hita. Dohot songon akana porsea di Tuhan Yesus Kristus. Tuhan Yesus do naiko patar marhite panidangiota. Dada guarne huriata manang guarta sadiri. Tuhan Yesus do naikon marsangap dada hita nanaing marsangap. Alani ko taingot na disuruh do hita gabe sitidangi taringot tu Kristusi. Molo na disuruh do hita to tu si ulawota ima hobartu lo monirohani na marsuru hita do. Dada mangulahon lo monirohata. Tapapatar ma Tuhata Yesus marhite parange dohot ulawota. Urian itu hata lam dipatakas si Johannes do muse tunatoropi pabua gumogo do Mesiasi sianibana. Alai naroma na gumugu sianau. Na hurang tamadu au makar hari tali ni sipatuna ninna ibana. Sa sitong na sahalak panurirang do si Johannes. Garia da bui tardok tumibbo tahe si anakka panurirang di padan narubi. Alayatik pe panurirang ibana tu ulaon na tumoru sahali pe. Mananggal tali ni sipatu dihilala si Johannes do nahurang tamay bana di si. Toktong do Kristus na gumugu na tumibbo. Molotong buhay pe ibana marjamita alanitod ni debatado. Jala si lehon-lehon ni debatado di ibana. Gumugu do huwaso ni Kristus yan huwaso ni si Johannes. Ay molomad didiho pa ibana holan marhite aek na payason na rotak di parduru do. Alay Kristus madidiho todi dohot api na to tuboy payason parbagasan. Sahat tu na mangalala. Asabuy di pature muse gabi na ibaru. Tung toruk si tutudo parrohaw ni si Johannes. Memangido nasa sitong na. Tung sotar patupahita dua gia aha nature. Molo sotod ni debata patauhon dohot mangurupi hita. Kamang do tamunay nang molubui tasalpuhon akka ari bulan dohot taon. Dungi sahat tita muse tu sada taon na baru. Naung sia ari tadalani sadarion dada hita na mangatur honi. Dada gugu dohot hadiriota na patauhok kita ay pardaging nagalido hita. Songoni po sima na tabulus di akkataon na uksalpu alay buita salpuhon tabulus jala malua hita sian hamaoloni si lehon-lehon ni tuhat tadoy. Alanima naing unang gijang rohat tadi ngulu taon. Paserep roham jala pasangap Tuhani ido nasito. Gumugo do Kristus sian haguguta. Sai Kristusima tabaritahon.
Kristus ima tapatibbo unang tung dirita dohot hagugota. Papatar mahagugo ni Kristus natuk mangatasi, mangaturhon dohot paturehon. Ay di tangan na do purpuran. Payason nama pardigian na, papungon na do eme na tu sopona, alay tutungon na do hurak kami, tu api na soramitop. Ima hagugo ni Kristus Mesias ni debata. Sa ula nai tapaserep rohata, jala tapatibo ma Kristus di paranguluota. Ala hasereponido na naing pinatuduhon ni Jesus tuak kanatoro. Ayatik pe Jesus do Mesias naungroy. Alay jumulo di patutoru do dirina dohot do ibana tardidi. Parpudi do Jesus tardidi si anakka natoropi. Datung songon nasangapi bana di baen. Gariada nau memet do dirajumi dirina. Tumoru sian nau memet situtu. Asa tatiru mamuse haserepon ni rohani Kristus Jesus. Urian itu hatta dinatardi di Jesus. Martangiang do ibana. Dungi mukap malangit. Mijur dotod di parbadia tu ibana. Dungi tarbegi masuara nama dok. Hodo anakku haholongani. Lomodo rohakku diho. Tangiang ni Jesus mabuka dalan doho ngolu na baru. Asa masuk tu habadia. Alani dosa naung tarhicu do pitu ni surgo. Gabi so tarbain pardosa be bongot tu si. Alai dung martangiang Jesus. Jala dipangidu tu debata amai. Ukap mai muse. Adong madalan niya kana porsea sahat tu surgui. Asa ikon marlas roha do hita akasi hutok Kristus. Ay naung martangiang do Jesus. Asa buhay hita bongot sugot tu surgo hasonangani. Patuk ma didok Jesus tuktuhi hamuma. Say naukapon na do di hamu. Asa dohot manang hita martangiang so Kristus naung mangod dihok kita di tangyang na. Asa ukap itu ni surgui di hita. Dilehot debatado tu Jesus tod di parbadia di na martangiang ibana. Marhite tod di ni debata di patau ma Jesus gabi Mesias ni debata. Sahat maulaw ni Tuhan Jesus. Jala tod di ni debata. Toktong madongani Jesus di ulaoni. Marhite suara narosia gijang laos di papatar ma Jesus marhite padohan hodo anakku haholongane lomodo rohakku midaho. Tuhan Yesus di papatar pabua ibana do anak ni debata natutu situtu. Patut ikom marlas roha hita kasih hutok Kristus. Ay lehonon ni Tuhani pargugo di hita imatodina. Molora di hita mangido di tangiakta. Songo pinangido ni Jesus di tangiang. Lau madalani pardalanan ni nguluta di tahun na baru nuaing. Di nasotaboto dope aha na naing masa si bulusota. Say martangiang mahita tutuhatta. Asa dipargugui, ditugu-tugu hita. Jala dihaholongi hita. Songon holong ni ama tu anak nai. Jesus do anak ni debata. Ibana do Mesias na pinarbaga-bagay. Doho mahita majakon ibana. Marhite na patutoru dirita. Dohot pasangapot tuhatai. Amin martangiang mahita. Mauliati puji-pujian maripasaha rohanami tuho.
Ali Tuhan de batama nami di bagasan gorni anakmu Kristus Jesus Tuhan nami. Nungahutangiho kami hatam di minggu sadarion. Na manosoi rohanami asatung hutiru hami hatorukon ni rohani Kristus Jesus. Narodo ibana tu portibion manopot tami. Jala nagabisi palua di hami. Alaniali Tuhan sayukap rohanami bi. Lau majakon Kristusi. Mamaritahon Kristusi di tonga-tonga ni portibion. Ai ikon tarbarita ibana bahenon nami. Asatung marsangap jala marmulia. Pargugui mahami akasihuton ibana. Asatung margugu hami. Mamaritahon barita las ni roha. Dohot hatiuron na binuan nai tutonga-tonga nami. Atong pasupasuhon hatam tu bagasar rohanami. Asa ima hupeo pami. Ima gabelas ni rohanami. Dohot pargugu nami. Lau manguduti pardalanan ni ngulu nami. Lumubi di tahun na baru. Na pinasahatmu si dalanan nami. Humali Tuhan marhite-hite toddim. Mangaramuti hami sadok ruas ni huriam. Mamasu-masu hami. Mangalehon ragam nilas ni roha di tonga-tonga ni nguluna. Jalo mali Tuhan pamujion nami tuho. Marhite parmingguon sadarion. Marsangap marmulia maguarmu. Manoktong rodi saliling nililingna. Sesa saluhut akadusa pangalausion nami. Di bagasan guarni anakmu Kristus Jesus. Martangiak kami tuho. Amin. Marede mahita sia buku ede nomor 200 sia ayat sada dohot udukna laos tapasaha ma pilihan na paduahon tu kantor pusat HKBP nasona ngau. Minggu parjoludung epipaniason takas maripapatar tuhita taringot tu hadirion ni Yesus Kristus
nasos tarsirang sian debata ama doho toddi parbadia. Si Johannes magabe si tiruon di hita, marhite hasatiaon, haunduhon dohot hasitongan, mangulahon parsuruon na tuibana. Songoni manang hita, naang masatia di pajuon, dohot parsuruon na sahat tu hita. Apapatar ni Tuhan Yesus patuduhon holong ni debata na tungbalga si tutu maradupok kita jolma na dibaga sa dusa dohot hahulumon. Tatangya koma piliata. Ali di batama namin na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilehom mitu hami pilian nami tuho. Sa ijalo may gabiwap na hutsus di julum, pasu-pasu may jalaramoti, asahu parhasya kami pilianon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami gudang ni si lehon-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan debata ama ni akka hatiuron haroroan ni akka dinggabasa na mauliutus. Mauliate rohanami tuho ala di papatar ho holong dohot asini roham marhite siap pangalehomu di anakmu Tuhan nami Yesus Kristus gabe jolma humokko pami. Widahami siani godang ni holong ni roham dang nahasuhata bidang na dohok gajang na. Dang natardudu bagasna, jaladang natardungdung tibbuna. Oppe pujion nami maho, ala di pabicar ho barita nauli tuhami, asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya si maroham, soddangi mahami, lehom matoddim patiur horrohanami, asa torang huidahami habal gaummu, dohot panodang nasiakoy. Say lehom ma tuhami anakmu, bahen upani halujaon na, ala na tinaon na hangaluton humokko pami. Asa matsohot tami mangulahod dusa, asa burju jala daulat kami marroha, pabua mauliate ni rohanami. Sa isungguli mahuriam, asa olo mangalehor rohana, dohot artanabi, bahes silua tu anakmu Tuhan Yesus Tuhan nami. Papatar mabarita nauli tu halak si pilibegu, dohot parugamo na asing, asa marrongoman na sidaro madapot to panodang naong bicari. Say lehon hiras ni roha tu akaparbarita na uli,
Asahatop rarat barita nauli tu ganup huta na di tanoon. Sailehon hapistaran sian ho, tuakka panggonggomi, dohot tuakka raja, tuakka suruan na pinabakitna, asa dohot na sida patiurhod dalan ni barita nauli. Say pauduk marohana sida, asarap pami mangului pareta ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen na liama nami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaumu, say sau malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madusa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unang hami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakkon Tuhan debatama buhina tuho jala si marohana midaho. Di dopakkon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaur ho madamena tutod di munabi. Horas selamat hari Minggu ma dihita saluhuna.